Di tengah hiruk-pikuk kota Depok, terdapat kelurahan bernama Pondok Petir. Di sini, kehidupan masyarakat berjalan dinamis, penuh aktivitas, namun juga menyimpan berbagai tantangan. Mahasiswa datang bukan hanya membawa teori, tetapi juga harapan. Di Pondok Petir Depok, kami meyakini perubahan bisa dimulai dari langkah kecil. Inilah perjalanan kami, Lentera Asa, KKN kelompok 33 UIN Jakarta tahun 2025. Membangun bersama masyarakat. Kami hadir bukan hanya untuk belajar, tetapi juga untuk berbagi, mengabdi, dan tumbuh bersama masyarakat. Untuk asosiasi perumpamaannya itu pakai kata pembanding. Ada dua di sini. Satu sebagai
Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau minta kesan dan pesan dan nasihat dari Bapak untuk kita. Kira-kira Ya. apa aja Pak? Untuk kesan pesan, yang pertama saya terima kasih untuk mahasiswa UIN khususnya kelompok 33 Lentera Asa Menyinari Dunia. Saya mengucapkan terima kasih banyak untuk teman-teman mahasiswa karena sudah membantu di wilayah, ya pastinya bermanfaat untuk warga. Untuk pesannya, jangan hanya di KKN saja, kita bermanfaat untuk warga ke depannya. Ketika masih menjabat atau masih berpendidikan atau sudah lulus, tetap kita selalu bermanfaat. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat. Kelompok berapa KKN kelompok? 33 Bu. 33 Lentera Asa. banyak. Lentera Asa namanya. Iya. Selama kurang lebih 1 bulan ya, Iya, ada di kita di SD Pondok Petir 01. Alhamdulillahnya terbantu. Banyak variasi pembelajaran yang dikasih di kelas ya, anak-anak jadi semangat. Bahkan ada yang nanyain kakaknya mana Bu, biasanya kan masuk di Kamis, kakaknya mana Bu. Mungkin variasi dari kakaknya ngajar, anak-anak berkenan dan menjadikan memori untuk mereka dari kakak-kakaknya. Makasih untuk ilmunya, semangat buat ngelanjutinnya. Setelah ini langsung laporan, Iya. skripsian jangan Amin. lupa. Doain Bu langsung. biar lancar. Amin, langsung biar lanjut Iya. S2. Amin, amin. Yang terbaik doain ya Bu buat Iya. kami ya Bu. Sukses terus buat kelompok 33 Lentera Asa. Kita semua di sini udah oke. KKN di sini mungkin banyak juga ya ilmu yang bisa diambil dari sekolah ini juga. Jadi kita punya feedback yang sama. Menurut saya itu kesannya agar lebih baik lagi ke depannya, dan apa yang disampaikan semoga bermanfaat bagi anak-anak yatim di sini. Amin. Dan semoga untuk pesannya itu kakak-kakak sekalian yang semua kakak-kakaknya jangan lupa sama kita pesan-pesannya, jangan lupa sama kita dan jaga diri baik-baik. Dan semoga Allah selalu memberikan keberkahan kepada kakak-kakak sekalian, sehatkan badannya, dihindari dari hal-hal yang tidak diinginkan, tercapai niat dan cita-citanya. Untuk kakak-kakak sekalian semuanya, semoga Sukses. jadi orang sukses, Amin. jadi bisa kebanggaan kedua orang tuanya, bisa mengangkat derajat kedua orang tuanya. Kabar tetap semangat ya tugas skripsinya, dan saya selalu aku senang banget bisa belajar bermain bersama. Seru, asik juga kakak-kakaknya bisa diajak sefrekuensi. Kalau Hana? Asik, itu pasti kakak-kakaknya pada baik-baik, pada sefrekuensi. Oke, semoga kakak-kakaknya sehat selalu, ilmu yang diberikan bermanfaat. Kalau kamu? Semangat terus dah. Semangat terus sampai lulus, skripsinya bagus, nilainya juga bagus. Semoga semuanya lancar pokoknya sampai wisudanya bagus. Amin. Terima kasih ya Iya. Bu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih baik kita tidak